Halò, is mise Donalda NicThòm, Dotair Donalda NicThòm, agus bha mi nam cheannard air Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu nuair a dh'fhosgail sinn an toiseach mar bhun-sgoil agus dìreach o chionn ghoirid ann an sgoil 3 gu 18 bliadhna. Bha mi 20 bliadhna nam cheannard, is bha mi a' faireachdainn gun robh an t-àm 's dòcha gluasad agus mo dhreuchd a leigeil dhìom, agus daoine ùra fhaighinn a-staigh airson an ath cheum de Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu. Tha mi a' smaoineachadh, tha mi cho moiteil às an obair a rinn mi, agus tha mi air a ràdh iomadach uair, chan eil thu a' dèanamh rud mar seo leat fhèin, ach cha chreid mi gun robh mi a' toirt for air cho mòr 's a tha an sgeulachd anns a' bhaile seo gus an do dh'fhàg mi mo dhreuchd agus gun do thill mi air ais. 'S chunna mi na sgoilearan, tha mi ag ionndrainn cho mòr fhathast, agus an luchd-obrach a tha ag obair cho cruaidh. Nuair a thòisich mise an toiseach, bha sinn ag ràdh gun robh sinn ga chumail beò. Tha sinn ga chumail beò, ach cuideachd tha sinn ga nuadhachadh airson an saoghal a th' againn an-dràsta. Agus 's e deagh naidheachd a tha sin airson foghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Tha mi airson foghlam tro mheadhan na Gàidhlig fhaicinn a' sìor leasachadh, ach cuideachd tha mi airson Gàidhlig anns an fharsaingeachd fhaicinn agus a chluinntinn, gum faic sinn cho luachmhor 's a tha Gàidhlig agus nach bi daoine ga càineadh, tha daoine air a bhith ga càineadh o thòisich mise, 's tha sinn ann fhathast, 's bidh sinn ann fhathast. 'S e urram mòr a tha seo, gu bheil mi air an duais a tha seo a choisinn. Cha robh dùil agam ris, tha mi dìreach cho moiteil agus cho pròiseil gun tug sibh dhomh e. Mar a thuirt mi, chan eil thu a' dèanamh obair mar seo leat fhèin. Bu mhath leam taing a thoirt dhan a h-uile duine a bha riamh ag obair còmhla rium anns an togalach a tha seo agus cuideachd ann an Ashley Street. Airson a h-uile pàrant, tha sibh uile air buaidh a thoirt air mo bheatha-sa. Bu mhath leam taing a thoirt dhan teaghlach agam fhìn aig an taigh, a tha air a bhith cho taiceil iad fhèin. Dhan duine agam, Davy, a tha air a bhith cho foighidneach thairis air na bliadhnaichean. 'S iomadh triop sin thuirt mi ris, o, tha coinneamh agam a-nochd, feumaidh mi falbh an siud Disathairne, 's tha e air a bhith cho foighidneach. Ach mu dheireadh, bu mhath leam taing a thoirt dha na sgoilearan. Cha bhithinn-sa san obair a tha seo mura b' e na sgoilearan. Agus tha mi dìreach cho moiteil agus cho taingeil. Bidh mi a' cumail an duais a tha seo mar chuimhneachan air an obair nam cheannard aig Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu.